zong zei hlei lo an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lo in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan caan zong Pathian nih damnak a kan pek i Vaurawng team hna le Krawng lei ah a ummi Thantlang CDF kan chungṭuan tuzan hi hika hmunhma tlang au dingin kan rak ṭhu ṭhan. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawhmi kan dothlennak caah thazaang kan hmuh khawhnak hnga ding caah tiin zan fate au khawhnak ding caah damnak a kan petu Pathian amin kan thangṭhat. A rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Kan dothlennak kum caan a sau. Ralram ah ral a do lomi ramleng ah a ummi mipi hmanh hi a zeimaw caan ah thabat a theimi kan lo i thinlung a bami zong kan si hna. Asinain kan dothlennak ah thazaang dernak hnga lo ding caah tiin hetchet tiah kanmah le sining cio in thazaang kan lakmi nih kan miphun dothlennak ah ṭhawnnak a chuahpi i nihin ni tiang kan ral kan dohnak ah kan ralkap hna nih ralṭha tein ral an doh i ral a dotu hna ei le din hnipuan hruk ei tiang zen le kuan tiangin a zohkhenhtu hna le a tawlreltu cu ramleng ah a ummi mipi nan kut nan rak samh i chawva nan pekmi thawngin a si ti kha ahohmanh nih el awk a um lomi a si. Cucaah cun ramleng ah a ummi mipi hi dothlennak ah i ngol usih ti usih law kan dothlennak hi thazaang a der dingmi a si. Kanmah hi ṭhawng chin lengmang in kan cawl a si siah cun kan dothlennak hi a ṭhawng chin lengmang dingmi kha a fiangmi kha a si caah ramleng ah a ummi mipi kan biapi tuk. Nangmah pumpak na biapi tuk. Nangmah innchungkhur khar na biapi. Na khua mi zong an biapi. Cucaah cun tutan kan dothlennak ah hin ramleng ah a ummi nih biatak tein thazaang kan chuah peng a herh ti hi aho cio paoh kan thinlung put ah a um caah kanmah vaurawng team zong zan fa tein tlang ka hon aunak a si. Tuzan ah tlang kan rak aumi hi Thantlang peng venhimnak caah tiah tlang kan i tar. Hi tlangtar hi van sar man u cio u law nan thinlung ah zeitluk in khin dah nan thinlung ah nan i sar man cio ning le nan nan tuar ning cio khi a si. Thantlang peng venhimnak timi a sullam hi ṭha tein ruah a phu. Thantlang peng venhimnak ti si. Hi Thantlang peng venhimnak ti kan tlang kan aumi hi zei ruang ah dah an au hnga tiah a fiang lomi zong nan um ko. A fiang ko nain a herhnak a thei lomi zong nan um kho. Cucaah cun ṭha tein Thantlang peng venhimnak timi tlangtar in na thinlung chung cio ah rak i serman cio ti kha biahmai ah van chim ta ka duhmi si. Asiahcun tuzaan mipi hna le kan khuallian hna donnak ca tiin hla kan van sa ta lai i Iang sur seh. Tlamtling lai maw? Maw ahodah tlamtling deuh? Tuzing cu mai nih sa ko se ca ni hla sak lo nak zong van sau lan van ngai sal la. Ani kha a a aw kha kha ko. Miley siseh siseh. Kan tawng phot. Hi kan khua. Ayo. Ah, sasep mo kei lo. Ah, tuzing tuzan vawrong kan ṭhut khawh i Pathian thawngin a si i ah, ka zon ah ah, a rak chuak kho tu kan team nan cung zong kan i lawm. Mipi kan zohtu zong kha share rak kan bawm cio ti kha kain ka van i nawl chap hna. Thantlang hla ah thinlung ah a thar ṭhan timi si lai. Puan bangin a thar ṭhan, thinlung le mitthlam ah kan semnak lungrawn Thantlang khuapi kha hnuchit sian lo bu in biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha nutar patar semmawng mizaw dam lo tiang zong pom le cawi bu in kan zam ni te kha nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha ihzan mangchia le si kho ṭung lo nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in tho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte. nan rak ciammi te kha ho zatomtu ngei lo bangin nan ṭian zan kha izan mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le cin na thlak vialte zong zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Muihmu ton ṭhan um kho te hnga maw? Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte khuachama nan caan ni kha mu. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau cang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte khuachama nan caan ni kha mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte khuachama nan caan ni kha mu. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk. Si. Mah hla kan van sak ah tawn ah hin cun Thantlang kong a thar i biatak te thinlung i ruah ah hin cun thinlung a fak lomi hi kan um lai lo dah tiah ka ruah i. I lungfah hi theih a hau. I tuzan zongah kan au bik dingmi cu lungfah kan theih a hau. Kan lung zong a fah hau, kan ngeih zong chiat hau, kan thin zong a run hau ti kha kan au tawn lengmang mi kha a si. Nai zan ah ka chim cang, atu ah Manipur ram ah Meitei le Kuki kan unau hna i thah i nawnnak le i namnehnak dirhmun kan theih i zeitluk in dah lung a fah i zeitluk in dah khika hmunhma ah miphun pakhat le pakhat an i namneh tikah an i nautat tikah an i thah an i nawn tikah miphun sining in an ṭanrual le an ṭanṭi ti kha kanmah nih kan ton cuahmahmi lio ah kanmah nakin thil hmete a si nain kanmah nakin zohchun awk an tlak deuhnak cu miphun ṭanh kan timi ah miphun i a herhnak zawn i tlangrian ṭuan a herhnak hmunhma zeitluk in dah a tuah an lung aa rual i an ṭanṭi ti kha kan hmuh khawhmi kha si. A ra laimi niruk ni zan Saturday night kanmah cun Sunday night zan ah Manipur ram ah a ummi Kuki kan unau hna tuartemnak tuarpi venak le thazaang peknak caah hika Vaurawng tlang in tlang kan rak au te lai. Hi kan program ah hin a si khawh chungin program ṭha tein sersiam khawh kan i zuam lai i mipi nan dihlak zong kut samh ding a si lai caah thawng ka van in thanh cia hna. Cu chungah cun kan i lak duh dingmi cu zeitluk in dah Kuki kan unau hna ṭan an lak i an lung aa rual i an lung a fah i an ṭanṭi an thinlung put zei bantuk dah a si ti tiang khan nihin ni kanmah Chinmi aa timi hna nih hin i cawn awk thil tampi a um. Cucu a ra laimi niruk ni zan le zarhpi ni zan ah kan unau hna caah tlang kan au lai i mipi nih a hlan kan nan rak theih cia ding zongah van chim chung ka duh. Le tutan kan dothlennak ah hin kan lungfak cio kan ti ko nain kanmah le pawngkam le kanmah le dirhmun sining cio Khrihfabu le kan area cio dirhmun zoh tikah phaisa zeimawzat cu kan thawh ko nain lungfahnak taktak a ngeimi minung hi mi tlawm deuh te lawng an si. Cu lo ahcun lungfahnak taktak hi ngaihchiatnak taktak lungfahnak taktak hi Chin mipi nih hin ramleng ah a ummi nih hin kan nei tuk lo. Kan dihlak in kan ṭuan ko kan i tel ko tiah kan ti nain atu ah hin lungfahnak taktak he aa telmi le a ṭuanmi hi percentage in kan ruah a si si ahcun za 40 tluk hmanh kan si hlei lo. Kan phaisa thawh ning in pengtlang ah kan thawh ning in Chinland Club ah kan thawh ning in Vaurawng ah kan thawh ning in Chin miphun huap in ka chimmi si. Kanmah Hakha Thantlang peng cu caw zong kan va caw sek ko lai. Nain cu chung zong ah cun cu ṭhiamṭhiam deuh cu kan si. Le cucaah cun kan dothlennak ah hin nihin ni tiang ral kan dohnak ah kan ṭhawng ko kan ti ko bu zongah kanmah nakin thazaang a ngei deuhmi ral he kan i doh tikah ṭhawn chin lengmang kan herh. Kan sungh caan, an kan tei caan, kan tei caan hna a um. Asinain kannih cu tunak in i sersiam chin lengmang i ṭhawng chin lengmang kha kan herh. Zeicaah a um ciami thil, a um ciami ti le rawl ei awk kan nei lo. A um ciami hni le puan i hruk awk kan nei lo. A um ciami zian le kuan hman awk kan nei lo. A zei paoh kha zing bazar kai kai i chumh i ei phun in khan kan duh herhmi paoh zei paoh kha aa damh chom le a khan chom rih kan si caah kan miphun nih kan dothlennak ah kan i todelh rih lo. Cucaah cun i todelh kan hau. Kan i todelh hlan lo paoh cu kan thazaang kan duhning kan ṭhawnter kho lai lo caah khan cu kan ṭhawnnak ding caah cun kan i zuam chin peng kha a hau. Thluak sawsawh in tuak in a kal kho taktak lo. Biachim thiamnak sawsawh in kan ral aa tei kho ding si lo. Thluak tuaknak sawsawh zong aa tei kho ding si lo. Thluak tuaknak he chimrelnak he tuahsernak kutke he chawlava he a dihlak aa komh a haumi kha si. Le cucaah cun tuzaan ah Thantlang peng caah Thantlang peng venhimnak kan hon timi hi a biapi taktakmi si. Atu zaan hi khuallian kan nei hna nain Krawng lei an si caah an line a ṭhat deuh lo caah an rak luh khawh lomi a si i duhsa in caan hnu deuh ahcun an hong lut lai kha kan i ruahchan. Thantlang CDF, Krawng lei CDF lei in a rak lut ding an si caah khan kha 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 anmah kha tuzaan i kan khuallian ding kan sawmmi hna an si caah atu tiang an hon luh khawh lonak kha si mipi zong nih rak kan ruahthiam rih u law. Pu Thawng kha biachim van thiah si lo bia kaan hal ta lai. Thantlang peng i venhimnak caah tiah nangmah nih nam ruah ning na hmuh ning i strategy cutin siseh law a ṭha bik lai timi saduhthahnak hna na nei maw? I saduhthahnak sawhsawh kha va si ko lai caah kan cucun zei bantuk dirhmun in dah atu kan dirhmun ah hin na thinlung ah na tuar nang cu Thantlang bak ah khua a sa ve mi inn le lo a nei i inn le lo a kang ve mi dirhmun in nihin chun ah Thantlang khuapi chungah a rak um cang i inn le lo zong sung hmunhma vialte zong a sung a zatla dih mi hna mipi hna ramleng ah a um mi hna sinah biachim ding na duhmi a um ahcun cucu request kan tuah duhmi si. Zapi sinah si loin Thantlang khua a rak ummi hna Thantlang myu khuapi a sungnak ah amah pumpak bak chungkhar bak aa telmi ramleng ah khua a sami hna sinah biachim na duhmi cucun nihin chun caan i Thantlang peng kan mipi pawl sinah na siherhmi cah duhmi thazaang peknak cute cu request deuh in ka van in fial mu. Ha, se moi ka lom se chim ding zong cu van har pa lai na ten se khom sia keimah duh se har deuh phun zong ka van chim ko lai i atu kan mipi hna kan theih dih cang bangin Thantlang ah hin ralhrang zeimawzat cu an lut cang. Cucu nan theihmi khi a si. Zeimawzat cu an lut cang. Le a fiang fiang tein chim ko lo ahcun kan thazaang hi kan chuah bak lo. Ka van nolh ṭhan ko rih la kan hnulei tlawmpal te ka van nolh i kan hnulei ah CBC USA Sporting Committee pawl nih biatak tein karam bang kan hlanpi i kha thil kha an tawlrel cuahmah ko i pei ah ruahchannak kha um ti lo hei ti ko sih tawlreltu an um ko i makha program kha um lo a dih hei ti ko sih le makha kan rinh dih makha rinh awk ṭha lo atu ralhrang pawl Thantlang ah an van lut cang te ko sih zeizat an luh cu kan thei lo zeimawzat an lut cang ti kha kan thei i Thantlang tu cu kan chuahtak dih cang hna i kan ralkap le nih atu zong hi kan ralkap tampi nih an ven kan ralkap tampi nih an ven lio si khi Thantlang khin an chuah khawh lonak dingah hi tluk hin kan au sek natein kan thazaang he um lo ngai. Le hi nih a langhtermi cu bia ka van peh te lai i atu i an kan zoh cuahmahmi kan mipi hna biahal kan duh hna cangin a caan si cang tu cu. Min Aung Hlaing khuachia pa nih hin kan uk ko seh tiah nan duh ko si si ahcun i tel lo lawi zia a sung kan khan law ko lo zia kan ngol law ko lo kan nunnak liam lamang her ti maw a si lo si le cuti si ahcun biatak tein teinak dingin kan doh ve ko si si cun cia kan sining nak dihlak in kan ṭan ve ko ne lo bia pahnih hal ding um ko. Min Aung Hlaing nih khuachia pa nih kan uk ko seh ti an ti si ahcun Lai nih kan um ding si cang. A si lo si le kan tei hna hlan lo kan thuat hna hau ko tiah an ti ve si si ahcun kan sinak dihlak bak in kan ṭan hau. Cucaah cun kan mipi hna hika ah biacah ṭhan ka van i duh komi hna cu thazaang thar kan chuah ṭhan hna hau. Han lio ah a khua khua in a ting ding kan thawh bantuk phun khan biatak tein thazaang thar chuah kan hau. Le atu ralhrang pawl khi Pu Mawi na van ka halmi phun lei khan request phun na van timi ah khan van kal u si law thil a cang khomi cu khi zei kan ti la zakhat ah zakhat cu a va si khawh thlu lo hmanh ah zakhat ah 90 cu thil a kal khomi a kal kho komi cu Thantlang peng khi kan tam bak. Thantlang peng khi kan tam bak i uh, O2 meithal cu duhning cun kan nei lo. Kan nei natein tlinglang kan nei lo. Duhning kan nei lo. Sihmanhsehlaw thonghrolh khi zeitluk dah rian ṭuan timi ka chim ta lai. Ral ṭekke sitmi pi nih ral kan kahnak ahcun thonghrol nih khin meter 100 200 300 ke kal kho nain duh ning cun va kal ti lo. 100 200 hrawng hi ṭha tein hmuitin a kal khomi si. Ṭekke sitmi pin ral biatak te i dohnak ah hin ti meter 100 hrawng hrang lawng hi a kah si. Meter 50 hrawng a kah si. Cu chungah cun ral doh si. Cuticun i hruat bak khi si. Le thonghrolh nih hin rian a ṭuan lo te hlah usih. Rian a ṭuan tuk. Thonghrolh nih hin rian a ṭuan tuk. Khuate kip, Thantlang peng kip, kum sawma rian a tanglei ka ti kha kan hnulei ka chim cang kha. Patung no kan si ah, tlangval lawn lo kan si ah, ready tein um hna usih. Ready tein um hna usih law, khi Thantlang khin ralhrang pawl an chuah khawh lonak ding khuazei ka hmanh an kal khawh lonak ding kha nangmah rian si i keimah rian si. Atu ah mi zeimaw cu khuate lei nan sining zong hi kan theih thlu hna lo zong ah kan theih pah hna. Zei poi lo ngang in mah duh salam i mah duh salam kan ti tikah mah chungkhar ca deuh lawng i cawlcang mi zong hin hin atu tiang zong ah hin ummi um dawh kan si an kan chimnak ah cun kha bantuk dirhmun kha kha bantuk hoi in ramleng chuahnak zamnak khua lawngte a khangmi zong kha kan um kan tam ngai ti kha an bang ka chim lengmang lai lei khan van chim lengmang mi si le kan ram hi him taktak seh teinak taktak hmu si tiah kan duh ko si si ahcun nangmah bak khan a ṭan ve hau. Hika hin nga ngai dik lo si ahcun hei ti ko si law a tuar bik cu kan si lai lo eh. Vaurawng ṭhim hi a caan ah hin cun kan lungre a theih tuk tawn le kan lung a fah tuk tawn ah hin bia i ruah zong hi kan har ngai tawn. Tu dirhmun cu kan phanh caan he tampi. Cu bantuk cun nan si cio lai. Khuate kip kan thonghrolh kan tharphial kha ṭha tein rak thian hna usih, rak ṭaih hna usih. Khi Thantlang khin ralhrang pawl khi an chuah khawh lonak ding kha a zaza in duty kan chiah hna lai. A zaza in duty kan chiah hna lai. Cun kan ralkap le nih biuham hu cu kan si lo caah kan nawl zong si lo caah kan ralkap le nih um sawh an um bal la lo. Thantlang ralkap ralhrang pawl cu zeitik ah dah kan nam te hna timi cu an tuak hrimhrim la tuak lo an um la lo. A nam zong an nam te fawn te hna la a nam zong nan nam fawn te hna la an tuak hrimhrim la cutu cu kanmah nih chimnak nawl neimi kan si ti lo caah kan chim ti la lo. Hi kan chim awk ṭha ko mi cu Thantlang khuate kip meithal ṭha tein rak rak na ṭeih cia diu ready tein rak um diu Thantlang khi a kulh bang kul hna usih a thuat thuat in kul hna usih khuazei ka hmanh kal kho hna hlah seh a thuat thuat in kul hna usih ral chungah pei kan um cang hi ral taktak nangmah maw keimah nangmah maw thi lai keimah cu dirhmun ah kan dir cang caah hin Thantlang peng vialte ready tein rak um hna usih ti kha hika hin Vaurawng tlangaunak hin ka van cah duh ko hna. Cuti kan tuah lo a si si ahcun khuate kip an kal sual si si ahcun kan dirhmun a chiat tuk cang hnu ahcun kan i veng kho ti la lo. Le mah vial kha ka van chim khawh tawk van si rih selaw Pu Mawi a dang kha herh si le kan peh ti la le hika hin kan khual lian zong a rak lut rua ka ti i a line hna pakhat khat a can pingpang sual ah line ṭhat lio tiah amah bia kha van ngaih deuh kan duh lai caah khin ka lawm caan na bang ka piak lai Pu Mawi. Seh kan i lawm. Tha. E Kan khual lian hi na mui van lang kho maw? Na van lut na langh khawh sin van lang law. Na line ṭha maw? Caan van in pe colh su law. A line ṭha deuh rih rua lo. Hmm. Siseh, atu kha hika Pathawng nih zeimawzat a van kan chimh cang i hata kan seh la tuzan hi cu hika in kan khual lian hi a line van ṭhat cun amah bak hi caan kan van pek lai i mipi sinah van chim ta ka duhmi cu program pakhat khat kan kal tikah hin vaurawng ah hin mi tampi biachim ṭha ṭha kan sawm lomi hna hi Laimi anih Laimi mifim cathiam sang deuh a si cun cu pin ah cun mifim cathiam sang chung zong ah cun politic lei ah maw miphun kong ah a tui deuhmi khua ruat deuhmi timi hi kan sawm lomi hna minung hi an um tuk lo kan theihmi hna cu. Cun zapi nih nan theihmi hna hi ka hmunhma ah a rak ṭhu lomi hi cu kan sawm hna na nain caan an pek khawh lo bia deuh a si ti kha mipi nih nan rak theih ding kha kan duh ngaingai. Cun vaurawng ah hin a mi zei paoh chim sawm zong kha kanmah zong nih hin kan duh ve fawn lo. I zeicahtiah cun kan dohthlennak kong he pehtlai in kan mipi ca thazaang a simi bia a chim dingmi le kan ralkap hna caah thazaang a si dingmi bia a chim dingmi minung lawng kha hika vaurawng ah hin sawm i thazaang biachimnak caan hi kan pekmi hna si. Thazaang chiatnak maw, ralhrang lei deuh ah a ṭang deuhmi maw, asilo si le raldohnak lei ah thazaang a pe lomi maw, ti bantuk minung pawl kha hika hmunhma hin caan tam caan hmanter kha kan timh lomi hna kha a si caah khan kan mipi chungah anih nan sawm lo anih nan sawm lo tiah nan timi hna hi kan theih dih cikcek ko hna. A minung tu cun kan theih lomi hna hi cu mi tlawmte an si lai. Nain cu chung i aa tel lomi cu kanmah nih sawm awkah kan ruah lomi hna zong an um. Cucun kan sawm hna nain an kan telpi khawh lomi zong kha an um. Cun hika hmunhma i mipi a thongthong a ding nih ngeihmi bia dothlennak kongah a si caah Vaurawng platform hi zapi cheukhat dirhmun nih kan sawm ko hna nain a ngamh ve lomi hrim zong kha an um ve. Le khate bantuk tete kha a si tikah khan mipi lei kap nih minung sawmnak kong le sawm lonak kong ah khan khan tuk te kha nan rak theihthiam ding kha kan duh. Cu khawh in cun a community le a group tete ti bantuk tete zong ah hin tahchunhnak ah hi ka vaurawng phei in hin media group maw pakhat khat maw a herhmi tiah kan ruahmi hna cu caan kan pekmi hna an um ko. Community a min tete in a bu tete in rianṭuannak tete a neimi tete miphun huap in rian a ṭuanmi bu group ti bantuk committee ti bantuk tete kha caan kan pekmi hna kha an um ko. Asinain cheukhat dirhmun kha caan kan pek khawh lomi hna zong kha an um ve. Zeicah kan ti si ahcun kha bantuk tete kha kan dothlennak kong he pehtlai in aa pehtlai lo tukmi te hna rianṭuannak kha hika hmunhma tampi caan a lawn lo caah khan kan pek khawh lomi tawn hna kha a si. Hika Vaurawng platform ahcun mi zei bantuk dah caan a hmang bik kan ti si ahcun kan dothlennak caah aa pumpe i rian a ṭuanmi hna. Cucun kan dothlennak caah hechet tiah caan a pe i kan miphun kong siseh, ram kong siseh a dothlat i a thei ve i a hngal ve i miphun caah aa pumpe cangmi hna minung pawl deuh kha hika hmunhma caan kan pek hna. Cucun biaknak lei kan ti si ahcun kan miphun chungah kan pastor te chungah miphun kongah thazaang a chuahmi hna le thinlung tak in miphun ca rian a ṭuanmi hna tel a duhmi hna pawl deuh kha hika hmunhma ah rak ṭhumi kha an si tawn. Cheukhat cu Laitlang lei ah tuah a tlangpi in kan MP kan MP ṭhing pawl te hna asiloah cu bantuk kha bantuk ti record a sawm dingmi tete khi cheukhat khi an nan theihmi kha rak um ngai si nain khikhi kan theih hna lo silo kan theih ko hna nain tutan kan dothlennak ah ṭhathnemnak a nei lomi rianṭuannak phunphai pohpoh kha aa tel kho lo. Hi hmun ah aa telmi cu raldohnak caah, hriam le nam zelhnak caah, IDP caah, refugee caah ti bantuk pehtlai in kan raldohnak kong he aa pehtlaimi team le rianṭuannak pawl lawng kha hika Vaurawng platform ah hin biatak deuh in caan hmannak kha a si ti zong kha nan rak kan theihpiak ding kha kan duh ngaingai. Cun a si khawh chungin atu bantukin mi tampi cheukhat hi kanmah Vaurawng team zong thazaang a rak kan pe lo ngaimi kha mi tampi an um ve. Khakha anmah nawl si, khakha palh kan phawtmi hna kha a si hrim lo. Anmah nawl si ve. I asinain kha bantuk Vaurawng thazaang a rak kan pe lo ngaimi minung pawl kha hika hmunhma zong ah hin kanmah zong nih va sawm awk zong ah khan kan ngamh lem hna lo. Va theihter awk zongah khan kan ngamh lem hna lo caah khan kha bantuk minung pawl kha hika hmunhma aa tel lomi zong kha an um. Cun cheukhat cu voikhat voihnih chawnh khi chawnh i voithum voili nolh phunphai hna i rak kan ṭhutpi ko ti khi a nawl i va nawl a haumi phun pawl kha an um ve. Kha pawl kha voikhat kan kan nih vaurawng cu voikhat kan call hna i ṭha tein kan chimh hna i kan si kho lo ti cun okay poi lo ti kha si ko. I kan nolh ti hna lo kan nolh ti hna lo. I kha bantuk tete kha hmai zeicah kan ti cun an i manh le manh lo mi cheukhat cu miphun a dawi zawn a ruat takmi cu kha na rak kan ṭhutpi kho lai maw kan ti tikah anmah a si hmete miphun ca santlaihnak ka nei ve maw a herhmi ka tuah khawhmi um ve maw ka chimrelmi hi man a nei ve lai maw ti khan an ti le hetchet tiah voikhat voihnih te kan i chawnh ah khan kha bantuk te khan tlam a ting lengmang. Asinain mi cheukhat cu van i nolh lengmang zong ah hin an van kan timh piak zan khat zan hnih hrawng van i tim le ani hnu ah cu bantuk cu ka nei ṭhan le an kan ti le an kan let ahcun kha bantuk let a hmangmi kha cu voi khat hmanh zong kan sawm ve ti hna lo. Khati bantuk khan kan nih zong kha kan zia chia pah ve. He zia chiat zong si pah siseh kan khual lian hi na mui van lang kho cang maw, na line ṭha cang maw? Caan pek kan in duh tuk cang. Hi a lut ko le hi zeitin na si? Moya na na pal men la. Vai Australia lei ka si hi. Ah. Ka min nan phil cang ko hi tu hi. Tial ti lo hin tial cu la atu zan i kan sawm mi hi tial a tel ve cu. Oh, a ngai a va bak ve. Ha. A hmai ah vai ah hmai ah ka rak hong chuk ti dak si. Oh. Vai si Tial a tel ve mi nan si oh. Ah. Tuzan i kan sawm mi pakhat hi tial a tel ve la hei. Kan man na nang rak lut law van i manh la rak lut tuzan cu nangmah hi khual lian ah kan in hman hau. A si hau la. Atu hi. Eh, sakhe ka vun ka vun i lang deng mang 5 minute in kai lang la. Australia lei pekchan a duhmi hna hrangah khan atu lio nan tlang aumi te kha pekchannak a thei lomi zeimawzat te hna an um sual ah tiah a biapi tuk ṭung le. A dik te, a dik te. Fangkhat nih khawmhsuat zong kha a ṭhahnem la tiah ka vun ṭhutmi si ko hi. Na ṭhahnem tuk na te, na ṭhahnem tuk, na ṭhahnem tuk. Ngaih zong kan in ngai. Ke, a si sia cun, ah. Caution. Approaching red light camera. Ha van ngai ta si, yang yang hla sa ding in van i ready. Hla sa ding van i ready ta. Kan mipi pawl hla van dang ta na se lo cun kan kan khual lian pawl zong cu an lai ni khua ma chiang hnga zeidah cang hnga timi kha a um. Na ready maw hla sa ding in? Kani kani na ka ko op biar le. Poi nga. Zia na ni cu tluk cun. Tu nai kha. Nan vuau tuk le. Nan vuau nan vuau tuk ti Pu Thawng zong nih cun kan khual lian a lut cang tiah ka ruah ti kei zong nih cun ka ruah ve ko cu. Kani chuak keimah zong nih ka ti ti na pan. Lo tlau Pu Thawng na kha. Tuan te zong in ka si lo hi a kan ti ve lo le hi. A poi lo mipi zong kha an ruah ve kan chimh hna te khan. Hla van kan sak piak ko ta ne yang yang. Okay, check ka van zoh ta la aw check khat te. Ka dau la lo. Uh, uh, atu ka van sak dingmi hi tuarnak phen i aw aw sala sala vancung Jerusalem timi hla sala. Bawipa dawtnak khuaruahhar, Bawipa ṭhatnak khuaruahhar, Bawipa a vel. Ah, chikkhat te Pu Mawi ka aw ai chol tuk ka sa kho lo. Ka van remh ta la aw. Remh kho deng maw? Remh kho lo cun update van tuah hmasa tuah hna usih ca. Siseh. Kan ram chungah. Si, kaya uh, tu kan khol len zong cu kan van pehtlaih cuahmah lio si re van lut kho te ko lai dah tiah kan ruah. Le update yang yang a van tuah cuahmah lio van tuah chung ka u update ka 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 computer rawk di hi ka hlasaknak ka van remh ta la. Oh, si si, ma ti ti si se lo. Update kha van tuah hna lo. Uh, Sama Meli nangmah sin lut mi le yang yang nangmah sin lut mi kha update kha van tuah hmasa ta hna u law. Maili sa hmasa seh. Min nan van au i si ba re sin a timi hna kan lo kan kut thlir cu. Siseh, a update ka van tuah lai tuzing keimah sinah a lutmi Pi Khuang Zi Dallas um Sihcang khuami si i Thantlang peng venhimnak caah tiin dollar 200 kut a rak samhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun Sui Lian Si Van Dun ti si i Thantlang peng venhimnak caah dollar 200 ṭhiamṭhiam a cungah kan i lawm tuk. Cun Pu Khua Kil Thau khuami si i dollar 100 Thantlang peng humhimnak caah venhimnak caah van ti le atu tiang ka sin lutmi hi dollars a dihlak fonh in 500 si. Kan i lawm tuk. Hi hnu zong a kul rak sam chinchin ding in le Bawipa nih a lit in thluachuah an pek ding ka zuam hun in thla kan in campiak hna. Asi ahcun an dihlak caah lunglawmhnak zapei thang taktak in van bengh piak ta hna usih. Ha van pe rih ko update cu tang rih ko rua kha. Tang rih vei ah yang yang nih khan van tuah hau. Ani kha a tuah khawh lai lo ca khan Meli nih van pe law law seh a tuah khawh ding ahcun a tuah an kuat lo cu nangmah nih van tuah law law law. A thei la lo Meli nih khan. Oh, nangmah nih van tuah ko ne. Yang yang ca. Eh, khatalei ka dang a lutmi kom cu keimah sin lutmi pakhat kha cu ka van thanh lai i ah hika ah Pu Rual Hit Tlangkhua Thantlang peng himnak pen himnak ah ti dollar 100 cu bang kuat. Eh, mah vial kha keimah sin i van lutmi cu si. Kan i lawm tuk eh tuzaan i update nan van tuahmi tete cu. Eh, yang yang update kan van pe kho la maw? Na na song an van dei than update kan pe la lo ta lo. Pu Rual Hit khi cu kan thanh cang. Adang na ngeihmi kha. Song na van rem khawh rih lo zong ah update kha Hello. Oh, na thei ko lo maw? Ah, ah, Pu Van Kam Qatar sinin khan dollar 200 a van chap. Cun uh, Tuan Ceu family uh, Tikir khuami Tuan Ceu family nih khan dollar 100 an van thawh. Kan zaten kan i lawm tuk tinak ca khan kan zapei van beng hna usih. Kan i lawm. Kan i lawm tuk. Ah, kan khual lian ah kan relmi kha kan khual lian a si cang. Ka ka thawng ka van thanh hna. Kan i lawm. Na aw ar kan van thei lo nak zong sau e. Atu ka motor cung na si hoi e. Ah, nangmah leikap ah update tuah na duhmi te le caan na van hman khawh ding si ahcun nangmah kha caan van pe ta ning law U Tial. E e e ai cu ngel cel tial le tial vai ton cu Pu Thawng lam a biachim ṭhat siling ah ka min hmu bak na mak rua ka ti le ka lung zong ṭha lo. A zei paoh siselaw kei zong kha ka chim cia bang khan atu Thlantlang peng venhimnak ah khan nan vun thawk cang le nizan tini khan cun kanmah Melbourne lei zong ah hin an kawl cuahmah le kanmah Melbourne lei zong hin a pemi hi an um len le GTRO ah maw le natein a pemi kha 170 hrawng an si rih le 170 hi cu an tlawm ngai rih. Bukhet bukhet hmanh kanmah Khrihfabu cheu hmanh kan tling rih lo. Cucaah cun a pe lomi hi kan tam ngai rih ti kha a fiang. A biapi tuk zaangfahnak tein thazaang chuah cio ko hna usih timi te kha vun chim zong ka duh le a vun pe cangmi cu Pi Ci Ṭhai Ruakhua dollar 50, cun Aunty Fam Tlangpi dollar 50, Pi Ngun Ṭiak Tlangpi dollar 50, cucun Pi Ngun Sui Mawi Salen anih hna hi a dam bak lomi si sau tuk a dam lomi si. Ka bank ah zakhat te um na tein 50 cu ka thawh ve ko la atu lio cu a biapi tuk a ti le ma cun ha pali ne cun atu tiang he an vun ka kuat khawhmi si. Midang cio zong vun thawh ko hna usih. Biachim cu kha kan pale nih nizan ti nin an chim peng kan thei dih ko ca khan um sawsawh hrim hlah usih, thazaang chuah ko hna usih. A caan bak a si ko. A caan lio i kan thawh lo ah hin cun a neh hnu ah khan cun vai pakhat khat a si sual ah khan cun nangmah ruangah i ti awk le a ṭha ti lo. Nangmah ruangah na thawh lo ruangah ti vun i sik awk zong kha a ṭhami thil a si lo. Cucaah cun zaangfahnak tein Australia lei tutan ah GTR a pemi zong pek a ṭha tuk. Ai vai ai ai tong dih ding khi si. Kanmah nu bu pawl zong sabati kan zuar le nai ning ani ah khan Pathian zaangfahnak an thong li a miat kan hmuh. Vaurawng ah kan pek te la kan te nain nan aumi ai khah caah Thantlang peng venhimnak ca a si caah hika EZTRO upa sin tu ah cu kan hmuhmi thong li te cu vei ah ap ding in atu hi kan kan chiah cang. Le cucaah cun pumpak in nihin zongah siseh hi Thantlang peng venhimnak caan au chung ah hin thawhhram cio ko hna si. 50 te zakhat te cio kan thawhmi nih hin a ṭhahnem tuk ko la timi te kha sawmnak tuah ka vun duhmi si kanmah ram ummi caah mu. Kan i lawm kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Siseh, update kha kan van i lim le yang yang i hla van kan dang ta seh law a rem cang lai maw? Kala sorry bak se. A tlau lengmang le ka aw van i thuat lengmang le mah ca khan ka rat ma lo. Ka van pe colh kala ka van sa colh kala. Bawipa dawtnak khuaruahhar, Bawipa ṭhatnak khuaruahhar, Bawipa vel khuaruahhar. Thihnak thlan chung chuah khotu amah bang ho an um lo. a min lian ngan cungnung bik Bawipa kai thim cang Bawipa nangmah rian thiang lawng zeitluk lam har ningzang ngaihchiat ṭah le buainak zong tam ko hmanhseh cu lam cu cross lam a rak si a kut ṭhawnnak nih ka hna ngamter thisen thawngin teitu kan si Thlarau thianghlim bawmhnak thawngin zumtu hling phahmi lam ah zumh awk tlak tein Bawipa biatak cu ka thih hlan tiangin ka aupi lai ho vancung Jerusalem thar ah ṭah le ngaihchiat mitthli tlak zong um ti lai lo lungvar man sung le kutsak lo sui in dawh chungah cun ho Tuan man laksawng pekmi hna cu lawmhnak mitthli an luang lai nunnak cerhkam ah kan mitthli vialte a kan hnawhpiak lai Hallelujah. Bawipa dawtnak khuaruahhar Bawipa ṭhatnak khuaruahhar Bawipa a ve khuaruahhar Thihnak thlan chung chuah khotu amah bang ho an um lo a min lian ngan cungnung bik Bawipa kai thim cang Bawipa nangmah rian thiang law zeitluk lam har ningzang ngaihchiat ṭah le buainak zong tam ko hmanhseh cu lam cu cross lam a rak si a kut ṭhawnnak nih ka hna ngamter thisen thawngin teitu kan si. Hey, hey, Thlarau thianghlim bawmhnak thawngin zumtu hling phahmi lam ah zumh awk tlak tein Bawipa biatak cu ka thih hlan tiangin ka aupi lai ho vancung Jerusalem thar ah ṭah le ngaihchiat mitthli tlak zong um ti lai lo lungvar man sung le kutsak lo sui in dawh chungah cun ho ṭuan man laksawng pekmi hna cu lawmhnak mitthli an luang lai nunnak cerkam ah ka mitthli vialte a kan hnawhpiak lai Hallelujah vancung Jerusalem thar ah ṭah le ngaihchiat mitthli tlak zong um ti lai lo lungvar man sung le kutsak lo sui in dawh chungah cun ha ṭuan man laksawng pekmi hna cu lawmhnak mitthli a luang lai nunnak cerkam ah ka mitthli vialte a kan hnawhpiak lai Hallelujah. Ka bawi nunnem mui duh nung cu hmuh lai ka hngahhlang hringhran. Hello. Kan i lawm yang yang. Ah, kan khualian pawl hi tu hi line ṭhat deuh lo si ko rua hi an van lut kho rih lo i kan hngah rih ko hna lai. Kan hngah rih hna lai i an chim dingmi le kan chim dingmi kha aa khat ko. Aa khatmi cu zei dah si ti si ahcun Thantlang peng venhimnak kan hon ti tikah Zeidang kha tlang kan au hnawhmi si lo, chawva thawh kha si ko, phaisa thawh kha. I zeitluk dah biapit kha cu chim len hau bia nih hin chim len zong hau ti lo. Ralhrang pawl an sual tuk ti zong hi an sual tuk ti zong hi chim awk zong khi um ti lo a sual cia khan si cang le tuk hlei zong khi um ti lo kan ral dohnak ah a herh kan timi hi chim hlei awk ding zong khi um ti lo a herh bak khi si ko le cu caah cun mipi lei kap nih a bik in Thantlang peng a simi hrimhrim tutan ah GTRO ah a khua khuan seh a bu in siseh nan pek a hau kan thawh a hau kan ṭan a hau pumpak zong in hika vaurawng zong ah siseh GTRO zong siseh a khat nan duhnak poah pek khawh si a khat le kanmah kannih vaurawng hi amah belte kannih vaurawng hi kannih hi a herh kan ti ahcun kanmah nih hin meithal zong kan cawk zenkuan zong kan cawk A thilri in pe hna usih, kua hna usih kan ti ahcun a thilri bak in kan cawk. Zeicahtiah cucu cu kanmah vaurawng lei kap in kan tuah khawhmi thil pakhat a si ve. Kan, kan tuah khawhmi thil pakhat a si ve caah khan kha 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 a herhnak zawn a biapi bak ko kan ti ahcun kanmah tu nih hriam le zen le kuan tu hi kan cawk tawn le khati khan kha a thilri in khan an sinah kan pek tawn i a biapi tukmi emergency caan a si ahcun zeicahtiah ahcun kan nih hi ambulance phun in emergency hawl khawhmi phun kan si kan rak ti tawnmi phun in khan kan khul rang deuh ngaingai zei bantuk rianṭuannak paoh zong ah hin kan khulrang deuh ngaingai le kha caah khan emergency thil deuh hi zawn hi cu a biapi ko kan ti ahcun kanmah bak kha kan zuang tawn i cucu cu kan riantuan ning kha a si le tuzan ah Thantlang operation Thantlang venhimnak kong he pehtlai zong in hika kan Australia lei tete nih update tuah ding tete zong nan van thawh i Pu Van khual tlawnnak zong a sau asinain hika Utial nih caan a van pek tawn tikah hin kan i lawm tuk i a rianṭuan pah a si hi bantuk i caan van pek khawhmi te ṭan nan rak laknak hmunhma tete kan zoh tikah kan i lawm taktakmi kha a si. Cucaah cun tuzaan zongah biatak tein Australia lei zong kha thazaang rak chuah rih u. Ramkip Thantlang peng cun Thantlang peng lawng si loin midang tete zong kha ṭan rak la ko u. Thantlang peng venhimnak kan timi hi a sawsawh tlangau a si lo ti kha van nolh ṭhan ka duh rih ko. Ah, update na nei ṭhan maw? Eh, cuti si ahcun hika hin um, Meli zong kha ka van sawm ṭhan lai i caan tawite. Uh, Meli, nangmah nih thazaang peknak te zong kha van kan chim piak ve ta law. Na na van i manh pah chikkhat te utial kha na van i manh pah cang lai maw? Caan hna van in pe u suh law. Ke kha Meli nangmah van si rih ko ne. Uh, siseh, Pumawi kai lawm. Uh, mipi kan zohtu vialte nan cung kan i lawm tuk. Atu hi uh, Thantlang peng venhimnak caah tiin kan nih Vaurawng le tlang kan au cuahmah lio si i uh, Thantlang peng hi zeitluk in dah a biapi, zeitin zeitluk in dah kan venhim a herh ti hi uh, zing fatin hi ka zawn ah kan chimmi si tita tita operation kan au uh, cun vankham eh uh, lungkhar operation in siseh kan rak chim pengmi kha a si. I nizan zong a tlawmpal ka van chim i Thantlang peng hi kan i humhim khawh lo ah hin cun miphun nih hin hauhruang pakhat pi inn pakhat nih hin inn pakhat a himnak caah Chian kan timi kulh i kulhnak te hi kan nei. Cu i kan i kulh atu kanmah Lai lei kanmah Chinland nih hauhruang nganpi kan neihmi khi CNA CNF khi khoika zawn ah dah ummi khoika hmunhma ah dah a um ti khi kanmah Laimi a simi paoh nih cun aho paoh nih khan kan theih dihmi kha a si. Khi i thingkung pakhat thingkung pakhat ah khin thingkung pakhat ah khin a hrampi a ṭhawn le a hrampi a fek khi a biapi. I keimah nih ka hmuhnak ah cun atu i kan raldohnak i rianṭuanmi kan kan pasal ṭha hna hi zeitindah ka hmuh hna ti cu CNA CNF khi thingkung pakhat i a hrampi khi a si i a ṭengnge tete hi atu i a van chuakmi CDF tete kan si tin keimah nih cun ka hmuh i khi i kan hrampi a umnak an phum kan hrampi fek ṭhup in aa umnak hmunpi khi a umnak hmun khi Thantlang peng ah khin a va si kaw i zeitluk in dah a hrampi a feh a biapi i zeitluk in dah a hram hi kan fehter la kanmah tu nih a hrampi hi kan fehter a hau ti kha ka zawn hin van chim ta kha ka duh. A hram khi amah fek in a fek lai lo i a hrampi khi mipi nih thazaang peknak in siseh chawva in siseh a hram kan fehpi lawng ah hin a ṭeng nge tete zong kha an ṭhawng ve lai ti kha keimah nih khan ka hmuh khawh tawk kha a si. E cucaah cun cu hlei pinah atu Thantlang peng ah hin CDF hi zo Zophei kan um, Zophei kan um, cun Lautu kan um, Mara kan um, Thantlang CDF kan um. I hi bantuk tete in CDF a ṭengnge tete he kan hei um. I khi tik ah hin mah le peng i humhimnak tiin cun CDF kan ṭa le nih cun hechet te an ṭangrual ve ko. Nate Thantlang peng zeitluk in dah biapit ti ahcun tunai ka chim chak kan hrampi a umnak hmun kha a si tikah cu pinah Hakha peng nak in keimah ka theih tawk ah hin Thantlang peng khua khuate tete hi kan tam deuh i khi vialte minung atu Pathian nih ka ngai ka chim sualmi um ahcun mipi nih a ngaih zia tu rak ka thiam law kan Thantlang khualipi khuapi khi khi tikin a ciam dih si kaw umnak ṭhi ṭha neih loin he te inn le lo ah hman um ngam lo tein chungkhar hmunkhat te hmanh in rawl dum kho ti loin kan zaam hna hmunhma kip ah hitin kan i ṭhen ṭhek dih hna i atu ah khin Thantlang peng vialte khi von sarih tuah seh law Thantlang peng khi he hei humhim kho hlah u si law zei bantuk disadvantage zei bantuk consequence dah kan ton lai timi cu ruahnak hmanh nih khin ruah hmanh ah khin ruah ngam ding khi si lo. A ruang cu kan umnak hmun a cheu nih atu khualipi khuapi in khuate ah kan zaam. Khuate le a pengtlang kip i kan hun he kan ven khawh lo chinchin ah chinchin ahcun mi ramdang ah zaam ding cio kan si. I kan nizan zong ka chim hi India cozah nih cun ralzaam hi a kan cohlang lo. Mizoram tu nih hin unau an si tiin a he ti an kan zaangfah i kan hei um kha si ko. Atu hmanh ah van um u si law zeitluk in dah kha harnak kha tuar u si law zeitluk in khin dah nutar patar ngakchia semmong tete zeitindah kan i ṭhihruai lai i mi ramdang ah zeitindah kan pet te hnga zeitindah kan hei pet in zeitindah kan pu kan i cawm hnga chim duhmi cu cun kan ralkap pawl tete nih ram le miphun caah ti pum an pek i hmunhma an von lak ah khin ka nu ka pa ka chungkhar ka ngai ti van tlawn duhnak hmanh um seh law chungkhar tlawnnak a nei lomi hmanh an tampi cang si ko khi an va tam chinchin tikah zeitluk in dah thinlung lei zawtnak thinlung lei thazaang dernak he an va hmuh hnga i a biapi tuk hringhran a biapi tuk hringhran hmur le ka nih a chim khawh lo tiang a biapi chim ka duh ning in hi a chim zia zong ka thiam lo i ka lung nih hin a duh tuk nain ka hmur le ka hin a chuak kho lo cucaah cun mipi hna zeikhom a si ah nangmah le keimah kan rian si ti tun i seh chih ko hna usih kan peng le kan tlang venhimnak ding caah hin nangmah le keimah tal nih hin kusam ko hna usih ti kha van chim ta ka duh i kanmah le umnak hmunhma cio ah kei cu kai keimah kai saing lo timi lungput le kaa tel lo zong zeihmanh poi lo midang an i tel ko lai ti ruahnak lungput nei hlah usih tuanbia zong kan nei tawnmi cu siangpahrang pa nih cawhnuk van i ken dih u law a ti hna ah khan kei nih ti ka ken la le ti hrai khat na cu zeihmanh biapi la lo ti an van zoh taktak tikah cun mah ruahnak lungput an nei cio a dihlak in ti si bantukin khan kha bantuk lungput nei lo tein keimah kaa tel lo keimah pakhat tel lo thawng in cun zeihmanh si lai lo ti ruahnak lungput nei lo in keimah kaa tel lo ahcun a si kho lo ti ruahnak lungput te he peng le tlang kan ram kan Chinland kilven ding in kan sawm hna ti kha vun chim ta ka duh i ka chim palmi um ahcun ruah zia rak ka thiam mu pamuai kai lo. Mm. Ah, chim palh um mah zongah palh palh khawh si lo tutan kan dothlennak ahcun Kha a rak kan zohtu mipi atu hi Thantlang lei in kan vice chairman Salai Kep a hung lut i amah hi tuzan ah a van lut ding si lo nain kan a rak a lut dingmi hna group kha an line a ṭhat lo caah khan tu hi amah kha a hung lut i hi a line ṭhat lio te si ṭheo lai dah tiah ruahnak kan nei i hika hin amah kan van sawm hmasa lai caan kan van pek hmasa ta lai i Thantlang peng kong he peng venhimnak kong he amah nih a herhmi vial tuzan ah vauruang mipi zohtu vialte hna sin kan mipi hna sinah update pek a herh a timi vial le a herhmi te kha chimnak caan kan van pek colh lai. Salai Kep kan i lawm tuk. Nangmah caan. Eh, Pu Mawi ka lawm. Ah, kan hawi le khan line a tlau cah khan keimah tu hnawh sarin ka lut kan theithiam hram law. Ah, ka mui hi ka van i off ko la mu. Kan kan line kha a der pa cah khan a van chia sual lai kan theithiam hram law. Ah, si tuzing zongah ah vaurawng ah ah kan mi phun hawi hna he biaruah khawhnak caan ṭha kan hmuh caah khan ah keimah pumpak zong kai lawm. Ah CDF Thantlang aiawh zong lunglawmhnak tampi kan nei. I atu i vankham operation kan timi lungkhar le ṭita lei kahdohnak hi May thla dongh lei May thla 27 lei khan a van i thok i thla hnih chung kan kal i hi thla hnih chungah hin kahdohnak voi tampi hmun tampi atu a si. July ni 20 ah khan i Thantlang lei i kan zapi nih kan theih bangin Thantlang lei i Thantlang kan kiangkap cem Awtu tlang kha khati khan kanmah lei nih kan van chuahtak i thla hnih chung kan van kal i khakha kan dirhmun kha si. Hi chung vialte ah ramchung ramleng mipi nih thla nan cam, thazaang chawva nan chuah he tiah ruahnak kan chuah cio hna i kan miphun ningin kan van i bur hna i khati khan nan kan cawlcanghpi nan kan dirkamnak cung zongah kan lawm tuk ti kha pakhatnak bik ah CDF Thantlang zong in van chim ka duh. I tutan ah Awtu tlang kan sung kan ti tikah mi tampi zong kan tha a chia i kan lau kan thin a phang le vei ral hlam kan sung cang ti zong khi van ruah ding khin a um. Asinain kan mipi lila hna zong nih ruat hna si ti ka duhmi cu tutan Awtu tlang kan sungmi hi ral kan sung a si hrimhrim lo. Vei Thantlang kan sung a si hrimhrim lo. Hakha Thantlang kar lam zong kan sung a si hrimhrim lo ti kha mu van chim ka duh i khi ka chung i kahdohnak hmun hmun khat kan sung ta duak mi tu khi a si ko. Ral kan sung a si lo, kahdohnak hmun hmun khat kan sung a si ko caah khan vei kan tha chia hrimhrim hlah seh ti kha cu a pakhatnak bik te ah hin van chim ka duhmi kha si. I cu bantuk lila in cu kahdohnak hmun hmun khat i kan sunghmi ruang zongah khan kan tha chia hlah si law zeiti tu in dah ṭan kan lak ṭhan lai, zeiti tu in dah kan hrim ṭhan lai ti tu hi kan miphun ningin thazaang kan chuah cio caan kha a si. I atu lio caan hi pakhat le pakhat i mawhchiat caan, pakhat le pakhat nangmah ruang keimah ruang kan i ti caan zong si loin zeiti tu in dah ṭha deuh in kar kan hlan ṭi khawh lai, zeitin dah rian kan ṭuan ṭi khawh deuh lai ti khi kan ruat ṭi caan a si. Nunnak a pemi kan hawile an tam tuk cang, a thi ai hliammi an tam tuk cang. Zeitin dah cun cun hi kan miphun dothlennak kan kalpi lai, kan hawile hna nih an kan rauhtakmi rian hi an ai ah zeitluk ṭhawng in dah kan kalpi lai ti tuin khi hmunkhat rian ṭuan ṭi khawhnak le thazaang kan chuah ṭi khawh deuhnak ding lam hi kan kawl a hau. Ral pei kan doh cu ral doh liomi miphun kan si. Kum hnih le cheu ral kan doh tikah khi kan sung caan zong um phung si ko. Hi nak kan sung deuh caan zong um kho. Hi nak lila teinak hlawhtlinnak kan hmuh caan zong tampi um kho ko. Tahchunhnak kanmah CDF Thantlang kan chim ahcun Lungler sakhan zong joint operation CNF CNA he kan lak caan zong um. Palik sakhan zong kan lak caan um ko. Kan miphun dothlennak kan chim ah Kawlram tuanbia a um bal lomi thleng kan hrawh caan zong a um ko. Motor hna kan hrawh caan mi military convoy kan hrawh caan zong um ko. I kan sung caan zong um lai, kan tei caan zong um lai. I kan sung deuh caan paoh i kanmah le kanmah kan i kan i mawhchiat, kan sung deuh caan paoh i ṭhatchiatnak bia kan chim ahcun cu kan dothlennak ah hin zei lungput dah kan ngeih timi kha bia kan hal hna a hau. I cun dothlennak ah a fekmi miphun kan si hna hau. I kahdohnak cu pei kan tuah cu kan sung deuh caan zong um lai, kan ṭhawn deuh caan zong um lai i cu chung tu ahcun thawng chin in kan kal a hau. Cu bantuk lila in kanmah zong nih miphun hriamtlaitu hna zong nih zeitindah kan i rem deuh ve lai, zeitindah kan i palhnak cungin cu hmunkhat kahdohnak hmunkhat kan chuahtaknak cungin zeidah kan i rem lai i zeitindah kan kal khawh deuh lai timi kha kanmah lila zong nih lesson learn kha kan lak ve hau. Cu bantuk lila in mipi hna zong nih kan miphun ralkap he tlang tiin zeitindah hi ai ah hin vai hinak ṭha deuh in kan cawlcangh khawh ṭinak timi kha a lam kan kawl hna hau. Cucaah cun kan thachia hrimhrim hlah usih. Kan miphun dothlennak ah hin lunghet ko hna usih. Sung deuh caan pua biasi phai le khate khan kal hrimhrim hna usih. Hika lei ah lai le ummi kan ralkap hna kan nau le hna zong aho hmanh kan tha chia hrimhrim lo. Cu ruangah cun hmai ah a kalmi kan ralkap hna rian a ṭuan cuahmah mi kan ralkap hna zong tha a chiat lo lio ah hin ramleng in tha rak chia hrimhrim hna hlah usih ti kha cucu hika zawn ah hin biapi tein sawm kan duhmi hna si. Cun hika zawn te hin van tan ka duhmi cu Awtu tlang kan lak kan ti tikah an lak kan ti tikah mi tampi kan lau a hlei in Thantlang peng hna kan him lai maw, zeitindah kan zam lai maw ti khi ruahnak tampi zong a um. I a hlei in ramleng zong thinphan ngai si. I CDF Thantlang ka si caah CDF Thantlang dirhmun in chim ning law CDF Thantlang nih hin No, na van i mute. Okay. Ah, si tang a van i thei maw? Na thei. Ah, a van i thei cang maw Pu Mawi? CDF Thantlang nih a biapi in ral kong ah tinhmi pahnih kan nei ti ko seh tlangpi in. A pakhatnak bik cu Thantlang peng zeitindah ralhrang kut in kan mipi kan kilven khawh lai kan kilhim khawh lai ti kha pakhatnak bik ah kan chiahmi si. Cucu thong ni 21 October thla ni. Na van i mute theo aw. Uh, thong ni 21 October thla nihin tiang din loin kum hnih tluk nazi 24 chung in tuanvo kan lak peng mi si. Cucu a pakhatnak bik cu Thantlang peng ralhrang kut in a him khawh nak hnga ding kha kan i tinh mi si. A pahnihnak cu Thantlang lak khawh ṭhannak, mipi kut ah Thantlang a phak khawh ṭhannak timi hmuitinh pahnih hi nei in cu hmuitinh ning in cun CDF Thantlang nih hin kan cawlcang peng. I pahnihnak in kan chimmi Thantlang lak khawh ṭhannak ding tiang zong biatak tein kan kal. Tilim operation kan ti thong hnih 22 December thla in kan thawk i palik sakhan te zong Pathian kan pek. Cu rural in zeitindah hi Thantlang a tangmi zong lak khawh ṭhannak ding ti kha biatak tein kan i hmaithlak i kan ṭuan cuahmah. Tu zong cu kan kal cuahmah lio nain ral dirhmun cu chun le zan ai thleng pengmi si caah khan khate khan atu nihin dirhmun kan phaknak si. Cu ruangah cun lau hna hlau si hi kongkau ah hin a biapi in CDF Thantlang zong seh kan miphun ralkap CNF CNA zong nih biatak tein hi Thantlang peng chung in ralhrang kut in kan Thantlang peng le kan Thantlang peng mipi a kilhim khawhnak ding hi kan i zuam peng. Kan si khawh tawk chung le kan sinak nih a deih khawh chung tiang in kan i zuam peng ding si. Atu lila zong hi kan tuan cuahmah ko i ka chim peng bang Thantlang peng kan timi cu dirhmun cu atu lio kan dothlennak ah a biapi taktakmi kanmah Thantlang peng ca lawng. Line kha van cak deuh lo mawi van pe ṭhan te la. Si. A line kha van ṭha a cak deuh lo. Siseh, a lakar ah update kan nei maw? Update. Um, yang yang van tuah. Yang yang nih update nei lai. Ka van tuah lai. Dawt Sung sinin dollar 200 Thantlang venhimnak caah tiah rak thawh. Kan zaten zapai bak piak hna si. Pathian nih thluachuah in pe hna seh law nan rian ṭuan kawl hawlnak ah. Vial maw? Australia lei kha na van i manh caan te si rua ka ti le. Na siak mit te zong van chim ve ta law rin. Oh, vaya kumawi kai lawm. Atu tiang cu update tuah awk um rih lo. Kan ṭhut lonak a sau le si ṭheo la. Le siaherhmi vun ti tikah khan nan chim cia dihmi kha like ka nolh ve ding kha si ko le fak taktak zong in nan chim cun tliang taktak zong nan chim dih cang ko le. Pakhat te chim ka duhmi tu cu ka lungthin chungah ummi cu ram thumnak kan kal hna hin US a va si zongah Europe a va si ah Australia, Canada kan kal ah hin Laimi kan khuaruah hi a har tuk ee Pathian ṭhat ning hi. Tangka fang kha hmanh liam loin siseh fimthiamnak tiin le holh thiamnak tiin siseh pakhat taktak hmanh kanmah ah ummi um bak lo. Phaisa le fari thiamnak le um lomi chungin Hika Mirang ram bak i ram ṭha tukmi serciami ram i kan hung phak tikah hin Bawipa hi a ṭha tuk kan ti le lawmhnak hi kan rak chim cio hna. Chim lo awk zong cu a ṭha lo le makha. Kan hnu lei ah ka lungthin bak i buk a hongmi cu fari in kan phan kan timi kha fari rak si lo. Atu bak hi a man liam caan si timi bak kha ka lungthin khan um le a ruang cu kan pa le biachim tete zong hi tlawmpal tete ka hei ngaih ve tikah khan kan pa le CNF hna nih zu an innka an kinghnak thawng le hehchet a khat lei khat lei rian an ṭuannak thawng in mi hi lam hi ai on ruangah a phan dihmi kha kan si. Cucun tuan deuh i a kalmi hmundang hmundang i a kalmi a rak zuangmi pawl zong kha Malaysia Delhi i refugee in a kal theng lo zong ah hmundang ka dang i a kalmi zong kha an phak hnu i umnak an an sok ahcun Kawlram kong ṭhiamṭhiam kha vai Kawlram chiatnak ṭhiamṭhiam kha a cawngpiah i sok cio kha zakhat ah 90 a sa ko la ti ka ruah le kha ca khan mah hi tluk mah khakha kan ram ruangah mah hihi kan pa le nih lam an kawl i hiti san i kan rak setnak hi si le man in kha ca khan aw mah hihi nihin hi fari kan kal kan timi kha fari bak si lo kan kal man chamtu dingah Bawipa tu nih khan ti kan ram ca nihin bak i kan cham lo hin cun si kho lo kan cham cio a hau kan kal man timi kha ka lungthin khan a um zeitin le fari cun mak ram cu kan phak khawh la sullam um lo te vai ah khakha a man bak a um timi kha ka lungthin khan a hong fiang le cu a fian lio zong cu kum sawsawh lio si lo thla ka cam lio te a si thla ka cam lio te bak in a hong fiang mi si ka ṭhut sawsawh lio le hiti motor ka mong i ka vah sawsawh lio khin a chuak mi zong khi si lo le Cucaah cun atu ah hin amah hna nih cu ti biachim cu aw ti zong khi a kan ti ti tu zong khi vaurawng hna ka ṭhut pah ve lengmang te khin a um kho men ko. Asinain minung hi ti i nifa kan nunnak le personal kong ah cun ahohmanh ai ti ngam ding hi kan um taktak lo. Ahohmanh zong ah ai bawm ding kan um a kan a bawm lo. Bawipa thawng le ram ṭha thawng ram ṭha tuk kan umnak thawng in mah te cio in ahohmanh vai i bawmh hau lo tein kan nung taktak le ai ti ngam ding zong kan um lo na tein kan ram kong a si ruangah ram khat chuak kan si ruangah kan Laitlang kong a si ruangah Laitlang chuak ṭi kan si ruangah hin atu ah hin kan chim ngammi hi si. Heh chata kan a sawm ngammi le a caan ah biafak a caan ah kan thinharnak zong biatak te i kan pa le pawl zong nih nan langhter tawnmi zong hi a zei ruang ah si. Ahohmanh kha pumpak ruangah ai ti ding zong kan um ṭung lo. Kan semnak ram pakhat kan chuahnak ram pakhat ai khah ruangah hi tluk fak hin kan a sawm. Thil ṭha tuah domi an um zong hi tluk vai fak tuk in kan a lawmh khawhnak hi kan chungkhar ca piak khat hmanh a tlami le pum fanu fapa ca zong piak khat hmanh a tlami a si lomi ruang i hi ti kan um lengmang mi hi vai a si ko. Cucaah cun atu ah ka biahmaisa ka chim bantukin chim ciami kha kai rin viar ko kan kan na theihter duh rih lo bia khi si ko. Ziah kan na theihter hnga lo ti ruah hin khuaruahhar ngai si. Mifim keimah nak mifim fim lawng te mi khuaruat kho deuh zong i mi hi kong i na theihter rih lo mi tu hin a caan ahcun ka khuaruah zong hi a har le ka zoh ning hna zong hi ai phundang ngai. Matakhin vai kei zong hi kum hun hin ka um ve. Kan ram ca hin atu zing zong ah kan vun theih Pu Thawng nih dah a chim rua ka ti. Biatak te i ai pumawi deuh thlasi ka palh cun ka ngaithiam lo. Biatak te atu i ai pumpe mi le chawva lei i ai pe chan mi hi 40% hrawng lawng kan si rih ti a si tikah hin 40% a dang 60% hi zeidah kan tuah? Laimi kan si lo maw, Kawlram mi kan si lo maw timi kha chim lengmang lo a ṭha lo le a zing fatin a zan fatin i mi nolh kan a sinak hi he si ko. Zah co cio te hin zah co cio ka ti tikah kanmah le kan income hoi in tam deuh mi nih tam deuh, tlawm deuh mi nih tam deuh kha zah co cio ka ti ko le mate hin ai rual te hin kal ko hna usih cu atu tan hin zaangkhai tein kan fale hna pum ai pe mi hna sihṭan kal mi hna caah zei paoh a damh a damh kho ding le a tuah kho ding kha kan si ko na tein nihin ni tiang i 50% 60% kan cawl lomi hi keimah zong ka mit hmuh bak si ve. Makha tikah khan vai kan pekchanhmi a za nai sai lo a za nai sai lo minung taksa sinak an kan hnu lei zongah a pe banmi lawng pek lengmang i a pe lomi ca tha a chia tuk timi khi a caan ahcun keimah hna i khua ka ruat cu pe cio hna seh cu mu vai ah khi zei ka ti la home loan hmanh hi a top up tuah i thongkul zong khi ka chuah ve ko hnga tabo ah mu Asinatein pakhat hmanh an pek cio ṭung lo ah mi santlai hnga maw tinak hi keimah hmanh khi ka ruat. Le makha tiang va tuah hau lo hmanh in chim duhmi cu thla fatin ah hin zathum te zanga zong ka te lo thongkhat zong ka te lo normal income pawl nih thla khat ah hin zathum te hi pe peng usih income ṭha deuh mi nih zanga in thongkhat in pe peng usih la kan khuasaknak a vai kan ṭhih lai lo ning. Kan nung peng ko la Bawipa na pei kan cawm ko cu hlan lio zeihmanh kan neih lo zong kan rak nung ko kha aw ram chia ram sifak kan um lio zong kan nun mi kha Bawipa na do a kan cawm le kan nun ko cu minung cu ram ṭha um zong i a siang lomi ai chiah pengmi zong khi zeipi pa zong khi nan nomhnak kha a si hlei te la lo nan rumnak zong khi zeipi pa zong khi a va si hlei te la lo Cucaah cun kan ram ca hin i bawm ko hna usih. Nan lungthin zong a dam deuh la. Thlaw zong khi nan kan chuak deuh la timi te kha vun chim ta kha ka duhmi si. Cucaah cun a tampi kan chim ahcun a palh zong kan palh khawh caah nihin ni hi ṭuan caan bak si ko, dinh caan hrim si lo, kan sung deuh caan a thachiat ding si lo, an tei caan le an vun awngmin caan lawngah i lawmh i thathawh cun pakhat khat an vun sungh i an vun kaltak caan thachiat makhakha kan si ding si lo. A si pei ho cu anmah ralkap hmanh hi tluk i a ṭhawng cangmi le hriamnam tlamtling cangmi hmanh pei an sunghnak um lengmang cu kannih zong kan fale nih an sunghnak le an kaltaknak zong cu um ve la teh sihmanhsehlaw mah khan kan lungthin le kan moral kha ai dan ding kha a si hrimhrim lo. Pehzulh pehzulh tu khan kan kal ding kha si ko kan tuah ding cio kha mu ale makhate kha anmah hmanh nih a kan chim lengmang ko le timi te kha an tha chiat lo ning lungṭhawng te an kal ning an chim lengmang ko ca pe chan tu lei zong kha biatak tein vai ah punghman tein kal i zuam hna cak deuh i kan kal khawh lo hmanh ah punghman tein kal khawh i zuam hna usih a kal ciami pawl a kal rih lomi zong rak kal rak i thawh ko u zei kan ti hnga timi ṭheo kha kei cu ka nolh khawhmi le ka chim khawhmi kha a si ko tampi kai lawm bantuk chim caan te hna ka vun hmuh ka vun tenh khawhmi hi kai lung si tuk ve ko mi ca zeipi va si lo zong ah hin ka chim ve ka rel ve mi zong hi kai kai lung si ve hrimhrim timi te kha a donghnak ah vun si chung ko seh tampi kai lawm. Hello, siseh kan tial kan lawm tuk. Ah, Pu Van um lo kar paoh hi cu nangmah nih a hmunhma he van rawlh kho peng la cu tha tuk hnga. Nangmah nih thut piak kho lengmang la kan lawm tuk. Chawva zong na van kan phurh, pe ṭha ṭha zong na van kan ruah. Tu kha kan vai chairman kha bia a chim ai laklawh tuk le tu kha a line a van ṭha deuh lo le ka bia chim a dih ne ṭung lo ti le ca lawng ai kua kho le a van na zuam cuahmah zeidak a lawh te lai cu kan thei ti lo. A van har ngai tu kha van ti kho lo le zeidak lawh te hnga van ṭhai cuahmah ko le a si khawh lo hrat man si le kan peh ṭhan te la thaizan kipzan lei zong ah mu kan peh ṭhan khawh kan zuam te lai le Hiti hika hin kan vai ramchung le kan van hngah pah nak hnga yang yang kha hla lawng na sa i bia chim ding in ka van na sawm ta to lai i hi Thantlang peng kan ven khawh deuhnak ding le kan van him khawh deuhnak ding ah mipi Tu hi a tawphawkmi kan tlawmte ṭung, tawrit taktakmi, aa hngilhtermi minung kan tam ngai ko rih hi teh. Mah hi zeitin hen kan tuah hnga? Fak pin vang kan rak tuah. Ka hin ka nu ka nu ka nu chi te pawl pu mawi hei te pawl cang mi bia nan van chim viar le Ni cu ka chim cia bang khan khi hmuhtonmi khi kan ngeih tuk lo tikah khin kan chim tam ahcun kan palhnak a tam deuh la le tampi chim awk khi ka thei lo le sinatin tunai kan nuci nih biachimmi a ṭha tuk ka uar tukmi pakhat cu anmah ralhrang hriamnam ṭha ṭha a ngeimi mu um, timhtuahnak biatak te a rak nei ciami hmanh ral an sunghnak a tam a timi te kha ka thazaang nga ngai ngai le minung tampi cu keimah zong ka si ko ral kan doh tikah khin an anmah lawng te khi va do hna seh va do hna si ti khi kan duh an ral le ral i do ahcun anmah zong nih an kan doh phung si kanmah zong nih va doh ve hna phung si sungh caan um la tei caan um la sinatein kha khat thachiatnak si loin kan sungh kan kan thazaang a van der ah khin cun kan ngeih khi chia tuk ko kan lungfak tuk ko asinatein vawlei cung phung cu si ṭhiamṭhiam a ruang cu kanmah lawng te teinak hmuh lawng te kha phung khi va si thlu lo le anmah anmah an sungh caan zong tampi la kanmah kan sungh caan tete zong um nak sinatein khan kha hmun ah khan zeitin dah thazaang kan lak la hi kan sunghnak hmun hin zei ruang dah hi ral hi kan sungh timi kha hram kawl i cheukhat hriamnam kan neih lo ruangah a si sual ahcun hriamnam cawknak ding in zeitluk in thla kan i zuam la timi kha a biapi. Cucun atu si si lo ah zei ka ti hnga kan caan suai ning ral dohnak in ti bantuk kanmah ralkap ralkap lei zong nih khan kanmah kanmah ralkap ka ti la cu kha zong nih khan kan sungh thil pakhat khoika hmun pakhat khat kan sungh si ahcun zei ruang dah kan sungh timi kha a ruang kawl lengmang hna usih law ti zei ka ti hnga atu nai ka chim cia bang in hriamnam le hriamnam lei ah kan sungh a si sual maw mah kha hriamnam lei kan sungh si ahcun hriamnam lei kan chambau ruang i kan sungh a si ah khan cun zeitindah hi hriamnam cawknak ding ah hin ram thumnak lei ummi hi kan in bochan pengmi hna khan an si ko ram chung lei ram chung lei nih cun ram leng lei or ram thumnak lei ummi kha kan in bochan hna i hriamnam lei ah kan chambau ruangah kan sungh cun zeitik pin dah ṭan kan lak la timi kha rak biapi tuk cun si lo si lo si le ralkap lei in si kan suainak ah si lo si le ke rian tete kan i tuah tamnak ah a tlamtling lomi cuka zawn ah kan daithlangnak deuh um a um maw timi kha i zoh ṭhan lengmang usih law kha i kan chambaunak tete tu ah khan zeitluk in thlatha kan i pek hna la minung hi thapek lo thapek kan herh dih aho hmanh khi a tlamtling thlu mi kan um lo tikah khin sik kan van i herh sik kan van herhnak caan ah khan rik van i si hna usih law ral ṭha tein bantuk tete in khin kan mah le chambaunak cio tete khi zeitluk in thla kan sunghnak ah hin kan ṭhawnnak a rak langh la mu hi kan sunghnak thawng hin hmailei ah zeitluk in thla thazaang thar kan lak la ṭhawnnak thar kan lak la timi hi pakhatnak ah khin van i zuam lengmang hna usih ti kha keimah ka ruah ning si le cucun atu tiang ah hin Thantlang peng venhimnak tiah tlang kan au le kan au chung zong cu va sau lo la tein atu kan au chung ah hin phaisa kan thawhmi hi a tam bak lo. Biatak chim ko ahcun mu a tam bak lo. Le thil khat khat ruangah kan thazaang a der zong si kho men. Asinatein minung hi a palh lomi minung kan um lo. Ahohmanh palh bal lomi minung kan um lo. Nunnak nun kan nunnak chung hrimhrim ah hin ahohmanh palhnak ngei lo in a palh bal lomi minung kan um lo. Asinatein cu palhnak nakin a biapi deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun cu na palhnak hmun ahcun um peng lo in kha na palhnak hun kha thawh tak in hmailei na panh kha a biapi tuk mi si le a luan cia mi cian ah a kanmah zong kan palh kho ko kan pawngkam minung zong an palh kho ko khuakhan lairelnak zong ah kan i palhnak tete um kho ko sinatein kha voi khat te kan i palh ruangah an ṭhat ṭhatnak an rak tuah cia mi zakhat chungah chiatnak pakhat te i palhnak pakhat te an rak tuah ruangah ṭhatnak an rak tuahmi 99 kha philh phung si lo mah ca khan zeitluk in hla kan ral dohnak khan kan tei kan ṭan la timi tu kha kan thazaang chuah hna usih phaisa zong van tho deuh hna usih a bi kan Thantlang peng hi a biapi tuk hringhran a biapi tuk ti fin cun chim awk um lo Thantlang peng ah khin tlang tlang dang dang in kan um zahnak zei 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 da ban zahnak tlang Vanzang tlang Khualhring tlang Zophei da bantuk pawl tampi kan um le hi Thantlang kahdoh Thantlang peng kan ven him lo a si ahcun an tei ahcun ane hnu i kan i chir tuk e ti i ṭah len le mitthli thlak len kha zeihmanh san a tlai ti lo a tlai tuk cang cu ruangah caan a um lio te hin ka chim cia bangin kanmah kan hmaika zawn i a chuakmi rian kha tlolh lo tein ṭuan hna usih cheukhat cu thla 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 kan cam ram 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 thumnak lei ummi thla kan ram caan thla kan cam ko an ti thlacam hi a ṭha tuk cu thlacam a ṭhat lawng man si loin Pathian nih an pekmi chawva kha thla na cam pin ah van tho ve rih lo rian hnih le rian thum ai lim khi si le cu tluk i a ṭhami cu mah ca khan kan si khawh tawk te kan khap tawk cio tein a tutan Thantlang peng venhimnak ca hin van i thawh hna usih tarnu tarpa ummi hna khua lai lai a hlumi tampi zong an um. Cu ruangah ngakchia le tarnu tarpa kan mino vialte ca hin thazaang chuah hna usih. Cun ram le miphun caah nunnak a pe cangmi Thantlang peng in siseh hmun dangdang in nunnak a pe cangmi hna ca zongah hin biatak tein anmah upatnak hna anmah upat hna kan kan upat hna kan langhternak caah le cucun nan nan hi hi ram le miphun ca i nunnak nan pekmi hi a laksa lo nan hnu in kan in zul dawi ko hna tinak ca hrim ah hin a tlawm a tam ah kan buai lo na tein a tam lei po cho bang kan duh ko na tein kan mah le kan khap tawk cio tein na si khawh chung tein kan ram Thantlang peng hi kan veng hna la thlacamnak zong in kan ven hna la chawleva tho khomi le a pe khomi nih chawleva zong in kan ven hna la chawleva i ven khawhnak caan ṭha kan ngeih rih mi hi a sunglawi tuk a rawk hlan i kan ven ah hin a rawk hnu i he chat a thar i va ṭan len nak in khan cun a rawk hlan te ah hin kanmah le kan si khawh tawk cio te in ṭang hna usih timi kha van sawm chih kan duhmi hna si kai law. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Nangmah hi voi ah tuzan kan khual lian na si ko te yang. Ṭha tuk, ṭha tuk, na van chimmi ṭha tuk. Siseh, voi ah atu mipi an kan zohtu hna, atu nai kan ram chung lei kha van ṭhai lengmang ko nain ka van ti kho bak lo te, line ṭhat lo tikah khan rak kan ruat thiam ko ne u law, caan dang tu ah caan dang tu kan siam ṭhan te lai ti kha van kan ruat thiam ko ne u law. Pu Mawi, nangmah nih ser chim ding hna na van ngei ti dak maw? Kha nangmah caan ma si law. Hello, ah, siseh. Phone ka van chawn ta lem hi cu ka lawm. Ah, kan caan zong hi atu hi a hun tlai pah cang i tuzaan hi zeiti maw zeiti maw kan han kal i khua kan han doi ve ko cu si ko he kan caan hi van i lim pah deng ko i. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi atu Thantlang operation hi kan hun peh rih lai. Thaizan zong, kipzan zong, ning a zan tiang kan kal lai. Ning a zan tiang kan hun kal lai. Friday zan tiang kan hun kal lai i Friday zan, Saturday night le Sunday night kha Kuki kan unau hna caah zan hnih kha Saturday night hi kan off zungzal mi a si nain kan program hi aa det tuk tikah a biapit tuk cang tikah hin caan kha kan i nguh deih lo tuk caah khan Saturday night zong kha program kan van suai mi kha si. Cucaah cun niruk ni zan, zarhpini zan, Kuki kan unau hna tuarpinak, ngaihchiatpinak le thazaang peknak kha vaurawng ah caan kan hun hmang ṭhan lai. Cu khawh in cun Thantlang operation kong he pehtlai in Thantlang peng venhimnak kong he pehtlai in a herh ning in kan hun peh ṭhan te lai. Khate khan kan caan kha kan program kha kalpi ding si. Le cucaah cun kan mipi lungsau tein kan dothlennak han ahohmanh i ngol tak hlah usih. Kan lungdong hlah seh, kan thi dai hrimhrim hlah seh ti kha cute cu donghnak ah van chim ta ka duhmi siseh law arfi tuzaan hi arfi rel ding kan nei maw? Ah, arfi lawng hlah update nei mi nin um maw? Hol hlah update nei? Update nei mi. Ta kha nan update cang maw? Update cang. Pu Alex Le arfi hi Pu Mawi, thaizing ah ka rel te la, pan i khong deuh seh. Ha, cuti si cun update a ngan taktak mi ka van kua man hna lo le tu bak hong lut le van chim la o nan aw kha nan aw kha vai viar u van van phut viar u nan zate Nan aw kha on viar u ti. On viar u nan au pa la a ngan tak mi ka van than la le Zok he ka au sia lai hi. Woo! Kai ngai tuk hi, ti zok. Van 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 tlang tlang bak i van tho lo mang te ni. Hak hlah seh hi chim zok hi. Eh. Hriphi. Eh? Uh. Z Thio Ling. Z thlasla te nan ruah. A tlang taktak na ti le. Vau ruang ah hin pumpak thawhmi a tlang kan hon timi ah hin cun zanga in a cunglei hi a tlang kan ti. La zanga si lai ka ti kei. Kei thongkhat. Sama Meli. Ha. Zanga le thongkhat ah khan khat ka ti le aw thongkhat si ko ning. Okay. Ci vai ava lok ai. Si hripi khua si. Vai ah ka van chim hlan te ah vai hmanh ah khan khan mi khur cawhnak hmanh ah khan a tor bak i van tho van chuah tu kha si le dollar 1000 bak. Wow! Wow! Kan lawm. Wow, wow, wow. Lawmnak bia van chim ta yang yang. Wow! Kan lawm ning nan hol in ka van holh la. Ai ka hniang mari lu cu. Kan i lawm ngam sam. An kawl in ka holh la ka ti la ka thiam. Ka hniang timi te kan man tuk mi sale. Ka hniang kan i lawm re ru kan i lawm ngam sam. Bawipa nih mu thluachuahnak in pe hna seh taktak in kan i lawm tuk. Mah mah vialte tuzing i kan van zai mi vialte le kan van chim mi vialte zong kha phu tuk ti hau. A mak tuk. Kan i lawm tuk. Bawipa nih nan rian ṭuan kawl hawlnak ah thluachuahnak in pe hna seh law cu thluachuahnak cu nan chungkhar cungah phan seh kan i lawm tuk hringhran ee kan i lawm tuk ee. Siseh, siseh. Lawm bak. Tu lio caan i cu bantuk thawng theih cu dah ngai. Ka mang zong hi ka manh phanh viar lai hi. Hmm. Ke cuti sia cun arfi kha thaizan ah van rel te lai ca khan tuzan hi kan caan donghnak lei van kal ko usih law thaizan tu in kan program kha ṭha deuh in Krawng lei ramchung lei hi cu kan van i rinh hna tikah hin vei ah a ruah zia kan thiam lengmang hna hau. Kanmah nih kan duh ning in kan sersiam piak khawh fawn hna lo tikah khan an line ṭhat lo cang ahcun zeiti van i tenh i van luh awk ṭha lo cu a Zoom ahcun maw. Cucaah cun a ruah zia kan thiam. I thaizan lei tu cun kanmah lei ramleng lei he ramchung lei he a si khawh chungin van luh ding khan program kan van suai lai i khati khan seh la tuzan ah Salai Kep nih a kan telpi i caan zeimawzat a lai a van tlak ṭhan caah a si kho ti lo si caah khan kan i lawm a cung zongah cun Australia lei zong kha van kan telpi pah lengmang ko ei kan um na kan kilkamh nangmah nuam an kan tha nuam hi te khan siseh la siseh cuti a si si ahcun donghnak ah Meli nih kan tuah piak seh la ti. Bye bye ko lai tuzan cu. Oi. Siseh kai lawm. Tuzing tuzan vaurawng tlangah rak ṭhumi Pamuai Puthawng kan nunu ci iang iang cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak a kan pek. Mah ruangah a si ti kha van chim ta ka duh i cu lawng si loin tuzing vaurawng tlang kan au ah ika zawn ah kut a rak samtu khuazaram kip ah ummi kut samtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk in vaurawng tlang kan van au kan au ah hin update nei lo in van ṭhut ah khin cun vai kan ṭhut sia a rem lo i phuhrung nawn phunphai tein mah le mah te kan um tawn hna i update tete kan van nei ah khin kan ṭhut tha a tho tuk. Caan saupi van ṭhut zong ah khin kan ṭawk fah le kan tafah he kan i thei tawn lo i update tete nan van kan pek ah hin cun kan rak i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i Hi hnu zongah ram le miphun caah kut rak samh cio ding kan in sawm ṭhan hna i nan tha ba rih ko seh. Kan thadin kan i dinh caan a phan ve te ko lai ti zong kha kan van chim ta ka duh i mipi a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Comment ṭha ṭha a kan petu nan cungah kan i lawm. Star a kan petu nan cungah kan i lawm. Kan page like, follow, share a kan tuah piaktu nan cungah kan i lawm tuk. A hram thawk in a dongh tiang vaurawng a kan ṭhupi a kan zohtu nan cung hrimhrim zongah khan kan i lawm tuk. Thaizing thaizan zan dang zongah khan tete hi nan kan zoh nan kan ṭhutpi nan kan telpi zungzal ding in khan kan in sawm hna. Mah vial kha tuzan kan cam hmannak cu si lai i thaizing thaizan ah kan i te hna lai. Chun ṭha mang ṭha i cahnak ah kan orhlei kut kan thlir hna lai. Chun ṭha mang ṭha dih u law Pu Mawi. Mawi. Ka thlir la tuan te. Bye.